Kubuka mataku dan lihat wajahmu. Ku terkagum bila kulihat hidupku dan karya tanganmu. Ku tersanjung karena semua yang baik dalam hidupku itulah karyamu. Mejuah-juah man banta kerina, selamat hari Minggu. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari sebagai Minggu Peningkaten Ekonomi Jemaat. Enda me minggu si iaturken gerejanta guna banci mereken pengertin ras pejemba kerna pentingna peningkaten ekonomi jemaat. Salah sada dampar sehna Berita Si Meriah ku bas kegeluhenta, mbabai reh sikapna ras reh pentarna kita ndarami ras makeken ulih pencarinta. Alu bage terpuji gelar Dibata. Mari dage radu ras kita ersembah man Dibata si Badia i bas kehamaten ras keriahen ukur, alu rende i bas Kitab Ende-enden nomor 306 ayat pertama ras si peteluken. I bas gelar Dibata Bapa, si masu-masu kerna pendahinta, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus si tetap erdahin guna kiniulin manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap melibarui gegeh ras kepentarenta. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhanta Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen rasu-rasua Dibata. Kalak si nangko gelgel nari, olanai ia nangko, erdahin ia alu mehuli guna ncariken keperlunna, janah gelah lit i bas ia guna nampati kalak si lit i bas kepiceten. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 354 ayat 1 ras 2. Pujin man Dibata si perdiateken kegeluhen manusia. Turang ras senina, Dibata pelengkapi kita alu kepentaren, gelah kita beluh erdahin dingen encari alu mehuli, alu bage simpar me rejeki dingen kesangapen guna sinanami, simpar pe rejeki ras kesangapen si elaken man temanta manusia. Terpujilah Kam, o Tuhan, erkiteken mulia kal rencanaNdu i bas kegeluhen kami. Dibata mereken gegeh ras kesehaten, gelah banci sipake wari-wari kegeluhen alu ndahi si maba kiniulin ras kesangapen. Terpujilah Kam, o Tuhan, erkiteken gegeh ras kesehaten si ijujurkenNdu, e me asa mami makeken wari-wari kami. Mari sipuji dingen sipermuliaken gelar Dibatanta, si enggo mereken erbage-bage kiniulin alu ngendeken Kitab Ende-Endenta 255 ayat 1 seh 4. Pengakun dosa. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata man banta ras doni enda, marilah kinikoten ras kelepakenta i bas makeken gegeh, kesehaten ras kepentaren si enggo ijujurken Dibata, e maka nintalah sekalak-sekalak i bas ukurta, "Ngaku kami, o Tuhan, megati kal gegeh, kesehaten ras kepentaren si iberekenNdu lenga ipakeken kami alu mehuli, megati kami la megermet i bas kelepaken kami, seh maka pendahin kami lenga mereken ulih si mehuli, dingen la nambahi kemalemen ate man kami, bage pe man teman kami manusia. Tuhan, alemilah kami." Mari sibenaken paksa teneng. Paksa teneng si ujungi. Guna ngejakken salah dosanta man Dibata, mari siendeken Kitab Ende-Endenta nomor 76 ayat 1 ras peteluken. Enggo kenca kita ndai ngakuken kerina dosa-dosanta, maka seh me paksana sialoken pengalemi dosa i dur Dibata nari. Meriah ukur Dibata ngidah kalak si ngaku dosana, ikatakenNa man bana, "La ngena ateKu kerna kematen kalak si jahat, tapi maka jera min ia gelah nggeluh." Janah selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta, kerina kita si ngakuken dosanta, nina, "Kita enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi iperidi kita maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosanta, kita enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kita jadi mbentar bagi kapas." Meriah ukurta erkiteken enggo ialemi Dibata dosanta, e maka mari dage ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta 165 ayat 1 ras peduaken. Gundari enggo seh kita paksana ngogeken Kata Dibata si pemena, Ulangen 8 ayat 11 seh 20, bagenda katana. Jaga maka ola ilupakenndu Tuhan Dibatandu, ola silahken sada pe undang-undangNa si kubereken man bandu wari enda. Adi enggo idatndu kerina kai atendu si ipanndu, janah enggo ipajekkenndu rumah si mejile man inganndu, bage pe enggo ertambah-tambah lembu ras biri-birindu, emas ras pirakndu ras kerina erta-ertandu si deban. Jaga maka ola meganjang ukurndu, jenari ilupakenndu Tuhan Dibatandu si enggo mulahi kam i Mesir nari. Sanga kam jadi budak mbarenda, ibabaina kam mentasi gurun pasir si belang, si dem kebiaren, i ja melala nipe si erbisa ras kacip gelang, i bas taneh kerah si la lit lau e. IbahanNa lau erburak i bas batu nari man bandu. I bas gurun pasir e, iberekenNa mana man panganndu, e me pangan si langa pernah ipan nini-ninindu pe. IberekenNa kiniseran lako nguji kam, gelah dungna banci ipasu-pasuNa kam alu kai-kai si mehuli. Erkiteken si e, dingen pe la ola kam rukur maka kinibayakenndu e, e me erkiteken kuasa ras gegehndu jine. Ingetlah maka Tuhan Dibatandu nge si mereken gegeh man bandu, erbahanca kam bayak si enda ibahanNa, sebab seh wari enda Ia tetap setia nandangi perpadanen si ibahanNa man nini-ninindu. Ola kam lupa man Tuhan Dibatandu, ola kam nilah jenari ersembah janah jadi suruh-suruhen dibata-dibata si deban. Adi bage, kupersingeti kam genduari, maka pasti kam ikernepkenNa. Adi la kam ngikutken Tuhan, la banci lang ikernepkenNa kam. Bali ras bangsa-bangsa si nandangi ikernepkenNa i lebe-lebendu. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhen si tep-tep wari. Haleluya. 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 Perpulungen si ikelengi Tuhan, seh me paksana kita megiken Kata Dibata, mari ras kita tutur, tutur. Bapa kami si mada kegeluhen kami, ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan, sebab i bas paksa enda iberekenNdu ka kami gegeh ras kesehaten, guna muji ras pebadiaken gelarNdu i bas wari Minggu si badia enda. Mesikel kal kami, o Tuhan, anak-anakNdu, megiken KataNdu si jadi gegeh, si jadi terang man kami, i bas kami ndahiken ras ndalanken kegeluhen kami si tep-tep wari. Berekenlah KesahNdu si Badia kuasai kami kerina, gelah KesahNdu si mereken man kami pengertin, dingen si pengasup kami megiken KataNdu. Janah kuasailah kemahenNdu, Bapa, arah KesahNdu si Badia, gelah tep-tep kata si ibelaskenNa rehna i bas kami nari. Enda me toto sembah kami, i bas gelar Jesus kami ertoto. Amin. Senina ras turang perpulungen si ikelengi Tuhan, i ja pe kita ringan, Kata Dibata si seh man banta i bas minggu enda, ibuat i bas kitab 2 Tesalonika 3, 2 Tesalonika 3 ayat 6 seh ku ayat 15. 2 Tesalonika 3 ayat 6 seh 15. Mari ras-ras kita megiken pengogen Kata Dibata. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, ikataken kami man bandu, o senina-senina, sirangindulah kerina senina-senina si perkisah, si la nggit ngikutken ajaren si ibereken kami. Ietehndu maka arus idalankenndu bagi si ibahan kami. Labo kami perkisah asum kami i tengah-tengahndu. La ipan kami nakan kalak la nggalar, tapi erdahin kami alu latih, erdahin kami suari ras berngi, gelah ola lit i tengah-tengahndu si berat iakapna erkiteken kami. Si enda ibahan kami labo perbahan la lit hak kami mindo penampat man bandu. Si enda ibahan kami gelah jadi usihen si mehuli man bandu. Asum kami ras kam, usur ikataken kami man bandu, kalak si la nggit erdahin ola bere man. Si enda ikataken kami perbahan ibegi kami, lit piga-piga i bas kam perkisah. Si la kai pe ibahanna, seakatan ncampuri sikerajangen kalak. I bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, ikataken kami man kalak si bagenda dingen ipersingeti kami maka arus idalankenna kegeluhen si metunggung dingen erdahin ncariken keperlunna. Tapi kam, o senina-senina, ola erleja-leja erbahan si mehuli. Banci jadi lit i tengah-tengahndu kalak si la nggit ngikutken kai si ikataken kami i bas surat enda. Adi lit kin perdiatekenlah ia, janah olanai perkuanken gelah mela iakapna. Tapi ola kam erpengakap maka ia imbang, tapi ajarken ia bagi sekalak senina. Seh jenda pengogenta, alu tema si enggo isikapken man banta nina, nggit erdahin alu latih, nggit erdahin alu latih. Mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu. Senina ras turang perpulungen si ikelengi Tuhan, Minggu enda i tengah-tengah gerejanta kita ngerana kerna peningkaten ekonomi jemaat. Tentu, megi gelar minggu enda saja pe pasti kita tertarik, ya. Apalagi zaman genduari enda, bukan saja kita sebagai kalak Kristen, tapi negaranta pe ngenanami kesulitan ekonomi erkite-kiteken pengaruh pandemi corona. Jadi, ketika gereja bicara tentang peningkatan ekonomi, apalagi tengah-tengah pandemi, kuakap enda salah sada topik si paling irinduken kita kerina. Janah megati persoalan ekonomi seringkali bukan hanya menyangkut persoalan kebutuhan hidup, ya, ntah pe persoalan-persoalan sehari-hari, tapi si idah kami megati persoalan ekonomi pe mempengaruhi kiniteken, kualitas kiniteken perpulungen. Kualitas kiniteken perpulungen e maksud kami e me labo kualitas tingkat kedewasaan iman, ya, tapi kadang-kadang teridah uga caranta erkiniteken man Tuhan seringkali dipengaruhi oleh ekonomi. Bahkan cara kita memperlakukan orang lain pun seringkali dipengaruhi oleh kondisi ekonomina. Jadi, adi lit kalak musil secara materi, tentu pasti berbeda pengaloi kalak ia adi ibandingken ras kalak si megegeh secara ekonomi. Nah, apalagi bas negaranta enda, bas wilayahta genduari, bulan Desember pagi kita menghadapi pilkada, ya, pemilihan kepala daerah. Nah, seringkali pemilihan kepala daerah enda pemenangna bukan berdasarkan visi misi, bukan berdasarkan kecakapanna memimpin, bukan berdasarkan track recordna, seringkali isunya sebenarnya adalah persoalan ekonomi, persoalan uang. Ya, janah kuakap enda adalah sada hal si gerejanta tuhu-tuhu harus berjuang. Bagaimana kita melihat persoalan ekonomi enda? Enda tuhu-tuhu mempengaruhi segala sendi kehidupenta. Adi sangana ekonomi e lemah, megati perku gereja teman pe bagi si kurang, perku gerejanta. Jadi, seringkali enda menarik, ya. Kesanna maka ekonomi mempengaruhi kiniteken. Tapi situhuna enda terbalik. Adi menurut Pustaka Si Badia, iman itu mempengaruhi ekonomi. Semakin kita beriman kepada Tuhan, ya, artinya beriman i jenda bukan hanya sekedar tek saja, tapi semakin kita menjalankan kehendak Tuhan, semakin kita hidup sesuai dengan tuntunan Tuhan, maka kai nina i bas Matius 6 ayat 33? Daramilah lebe kai si ngena ate Dibata, dalanken kebujurenNa, maka icukupina kai si perlu man bandu. Nah, jadi dari manakah kita berangkat soal ekonomi? Adi secara kekristenan, ketika kita menjalankan apa yang dikehendaki Tuhan, maka icukupken Dibata kai si perlu man banta. Senina ras turang perpulungen si kelengi Tuhan, minggu enda ibabai kita guna ngerenungken kerna erdahin sebagai sada hal si ibereken Dibata man banta. Jadi, palasta kita erdahin, erkiteken kita enggo ipasu-pasu Tuhan, ibere Tuhan kita gegeh, iberena kita kepentaren, janah iberekenna man banta pendahin. Nah, jadi menurut kita kalak Kristen, tujuan utamata erdahin bukan soal materi sebenarnya. Ya, bukan soal materi. Sebab lit ka nge kalak megegeh ia erdahin, tutus ka ia Dibata, labo ka, apa ya, menjadi orang yang banyak, tapi menjadi orang yang berkecukupan. Dia merasa cukup, ya. Tapi ini bukan soal uang saja sebenarnya kita bekerja. Tapi bas kita erdahin, kita erdahin guna nehken si ngena ate Dibata. Pendahin sebagai kesaksinta, tandana kita ngaloken kepentaren gegeh i bas Dibata nari. Janah erdahin e me inganta wadahta pepincarken kemulian Dibata. Jadi, pendahin pe termasuk sebagai ladang misi pelayanan orang Kristen di dalam dunia. Ya. Dan sebaliknya pun, kualitas pekerjaan kita harusnya itu menjadi cerminan kualitas iman kita. Jadi, adi kita mengaku orang yang beriman, tapi bekas pendahinta e murde, tentu pasti ini menjadi pertanyaan. Karena pendahin e pe sebagai bagian bagaimana kita menyaksikan berkat Tuhan yang sudah ditanamkan Tuhan di dalam kehidupan kita. Perpulungen si kelengi Tuhan, pendahin labo soal penghasilan. Ya, besar kecilnya penghasilan. Bukan. Tapi tek kita maka kai pe dahin si ibereken Dibata man banta. Arah pemere Dibata e man banta kita ipasu-pasu Tuhan. Sepanjang kita erdahin alu tutus, sepanjang kita erdahin alu megenggeng dingen erkemalangen man Dibata. Jadi, memenuhi keperlun kegeluhen labo harus pendahin si katakenlah bonafit, ya. Labo harus jadi pegawai negeri sipil, atau labo harus menjadi, apa ya, pengusaha besar, bage. Atau labo harus menjadi pandita, atau harus menjadi pemerintah, bage. La harus. Karena pendahin bukan soal penghasilan. Kita bukan mengejar penghasilan itu, walaupun tidak bisa kita pungkiri, penghasilan itu pun menjadi sesuatu daya tarik yang luar biasa. Tapi pengalaman kami, kami pernah ngerana-ngerana ras sekalak si erdahin, sanga nai rusur kita kerja-kerja, pernah iorati kami kalak si erbinaga telor rebus. Bas kerja-kerja kantingna piga-piga telor rebus, e maka lit ka piga-piga kacang ras makanan-makanan si deban. Adi si nai umpamana dari nilai nominal, kecil sebenarnya pendapatenna. Tapi menurut kesaksinna, maka kepeken dia sudah bertahun-tahun melakukan hal itu, berarti ma nggeluh nge ia, ma terpapanna nge, ma man nge ia i bas ia nari, maka sempat bertahun-tahun pun dia melakukan pekerjaan itu. E maka ula ateta mamang, adi perbinaga goreng pisang pe banci nyekolahken anakna jadi dokter. Ya, pernah ka kubegi sada berita, maka sekalak tukang becak bisa menyekolahkan anak tamat sarjana. I je teridah situhuna bagaimana Tuhan bekerja, memberkati, menghargai orang-orang yang bekerja dengan sungguh-sungguh, walaupun pendahinna banci saja tidak menghasilkan penghasilan yang besar, tapi cukup bahkan banci saja menjadi lebih untuk memenuhi kebutuhan kegeluhen. Ingat sekali lagi, apapun pekerjaan yang kita kerjakan, imanilah maka pekerjaan itu berasal dari Tuhan dan kita diberkati dari apa yang Tuhan beri. Perpulungen si kelengi Tuhan, Rasul Paulus i bas 2 Tesalonika 3 ayat 6 seh 15 mengecam tah pe menentang sikap kalak si la nggit erdahin. Nah, kepeken i tengah-tengah perpulungen Tesalonika lit kesalahpahamen mengenai isu ntah pe berita kerna kerehen Tuhan pedua kaliken. Sebelumna Rasul Paulus pernah ngerana maka Tuhan Yesus bakal reh pedua kaliken segera. Kerehen Tuhan Yesus enda e me nehken padanNa, nehken pasu-pasu man kalak si erkiniteken, janah i bas Pustaka Si Badia pe banci sieteh maka man kalak si la erkiniteken e pe ndatken penghakim. Ya. Nah, pemahamen i bas perpulungen erkiteken reh me pagi Tuhan Yesus pedua kaliken, maka lanai ka lit gunana kita erdahin. Sebab kerina si lit i bas kita enda pe bakalan lanai bo lit ertina, lanai bo lako kari adi kita enggo reh Tuhan Yesus e pedua kaliken. E maka lit pemahamen kalak enda. Adi reh me Tuhan Yesus e pedua kaliken segera, lanai bo pedah kita erdahin dah. Ngerana-ngerana saja kita, kundul-kundul saja, cakap-cakap saja, bersenang-senanglah kita menikmati apa yang ada. Ope denga Tuhan Yesus e reh dua kali. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, situasi enda erbahanca maka turah me kemusilen i tengah-tengah perpulungen. E maka banci jadi kerehen Tuhan pedua kaliken e si segera nina Rasul Paulus lenga teh waktuna, tapi lenga pe kari seh Tuhan Yesus e reh pedua kaliken, kalak ndai enggo nggeluh i bas kemusilen janah la banci lah, enda pasti situasi enda memberatken man nterem jelma. E maka Paulus ngajuk perpulungen gelah mejingkat erdahin. Terutama i bas dahiken dahin si mehuli. Aminna gia Jesus nandangi reh pedua kaliken. Sebab situhuna erdahin enda labo guna ndatken erta-erta saja, labo guna ncukupi keperlun geluhta, tapi erdahin i jenda idah Paulus sebagai salah sada sikap si payo anak-anak Dibata i bas ia nimai kerehen Tuhan si pedua kaliken. Jadi, kalau ada orang bertanya, kalaulah Tuhan datang segera, lalu bagaimana sikap kita sepanjang kita menunggu kedatangan Tuhan? Ya? Apakah kita ertoto saja? Apakah kita berpasrah saja? Paulus katakan celang. Salah satu sikap hidup orang percaya menunggu kedatangan Tuhan adalah mengerjakan pekerjaannya dengan baik sebagai bentuk kesaksinna man doni enda. Ya. Janah kesaksin e labo man doni ngenca, tapi man Dibata. Adi inget uga perumpamaan kerna talenta, ya. Ketika Tuhan menitipkan kepentaren gegeh man banta, reh pagi Ia, uga nge idapetina. Apakah kita menjadi hamba yang malas atau kita menjadi hamba yang rajin? Ya. Jadi, erdahin sebagai sikap hidup yang benar dalam orang ertima, ya, i bas kita nimai kerasan Tuhan pedua kaliken. Jadi, la ngena ate Dibata adi kita medem-medem saja. Ntah ersenang-senang saja, la kita erdahin. Apalagi sisirangi pendahin si mehuli. Gelah reh pagi Dibata pedua kaliken, idapetina kita anak-anakNa erdahin ncidahken kemulian Dibata i bas doni enda. Apalagi ini masa-masa corona. Ula kari siakap adi kita work from home, bekerja dari rumah, itu bukan berarti kita diam. Ya, marilah dalam masa-masa corona ini pun, semua kita berusaha bekerja, walaupun mungkin dari rumah, ya, untuk mengerjakan kebaikan sebagai sebuah sikap hidup yang benar ketika kita mengalami pandemi virus corona. Paulus alu tegas ngajuk perpulungen gelah nirangi kalak si perkisat, si la nggit ngikutken usihen, tah pe pengajaren si ipeseh Rasul Paulus. Nina Rasul Paulus sirangi, ya. Apakah maksudna lanai ka kita berhubungen ras kalak si la mehuli? Labo bage. Ya, maksudna perilaku e sirangi. Tapi nina Rasul Paulus, "Ma kelengilah jelmana bagi kam ersenina." Nirangi i jenda banci jadi njaga jarak. Ada jarak, ya. Ras kalak si perkisat, gelah ola kita terpengaruh. Jadi, enda pe penting. Kalau kita tahu ada orang yang malas, janganlah berkonsultasi kepada orang yang malas. Atau janganlah berteman, jangan membangun hubungan yang dalam. Artinya, ula kita rusur ras, sebab ise temanta ras, biasana lit nge kita perbagidina. Sebab aku pe biasana adi temanku kundul e la ka lit sitik pe bagi aku ka hobina ntah bidang ilmuna, ma la ka terkembangken pe cakap. Adi biasa perolahraga ras perolahraga ka, si perende-rende ras si perende-rende ka ia, usur meriah kapna. Adi hobina sama-sama nikam nomor, kuakap banci nge kari sada meja tukar-tukaran ceka ia. Bage ka kin memang, e maka nina Rasul Paulus, "Sirangi, jaga jarakndu, sebab ise temanta rembak, kemungkinan besar babaina nge kita." Adi la kita babaina, ya, ia si babai. Bage. Tapi adi ngasup nge kita mabaisa gelah ia jadi mejingkat, labo e si dimaksudken Rasul Paulus e. Perpulungen si ikelengi Tuhan, si peduaken, nirangi i jenda e me sebagai pernyataan sikap si nuduhken maka kita la sedalanen ras kalak si la erdahin. Janah e sebagai bentuk simbol maka la erdahin e sebagai hal si la ngena ate Tuhan. Jadi memang i bas sada paksa perlu nge kita ncidahken sikap. Kalau ada orang yang malas tidak mau bekerja, maka harus kita nyatakan kita tidak mau dekat, karena itulah yang bertentangan dengan kehendak Tuhan. Paulus pe nuriken maka selaku rasul icidahkenna usihen. Ia ngelai perpulungen janah tetap erdahin ncukupken keperlun geluhna. Ya, jadi menarik Rasul Paulus enda. Maka i bas ia erdahin, ncariken kebutuhan geluh, katakenlah sikataken ndarami sen, tapi tujuan ia ndarami duit e bukan untuk nambahi kebayakenna, labo guna kepentingan. kepentingan pribadina, tapi guna membiayai pelayananna. Jadi, menarik enda Rasul Paulus. Ia bekerja, erdahin ia alu latih, suari ras berngi la erngadi-ngadi, sada ngenca tujunna, gelah kerina pelayanan si isurakenna banci erdalan mulus. Gelah ola iakap perpulungen berat, erdahin aku gelah ola ibebanken nandangi perpulungen, gelah meriah akapna ngaloken Berita Si Meriah. Mungkin bas pemikiran Paulus, gelah banci ka pe ia bere. Ya. Jadi Berita Si Meriah enda bukan hanya kata Dibata, mungkin banci ka ia mereken diakonia. Sementara kita berbuat terbalik. Banci jadi erkiteken pendahinta, terambati ka kita muji ras permuliaken Dibata. Banci pelayanan enggo tading. Gundari mon lanai ka bo kita nambat lembu. Enggo lembu e nambat kita. Ula kari sempat pendahinta justru melebarkan jarak kita dengan Tuhan. Ya, maka pernah isingetken kami, ibere Dibata kita gegeh, ibere Dibata kita kepentaren. Ngaturken dahin, ngaturken waktu, e maka pakelah kepentaren ras gegeh e, gelah seh me paksana kari kita melayani Tuhan, kita tetap fit, tetap prima, seh maka terpuji termulia gelar Tuhan. Jadi, kuakap apa yang dilakukan Rasul Paulus harusnya ini menjadi kritik yang keras bagi kita orang Kristen, bagaimana kita melihat pekerjaan kita itu bukan untuk kepentingan pribadi, keuntungan pribadi, tapi justru pekerjaan yang diberikan Tuhan itu menjadi amunisi pelayanan kita, menopang, mendorong dahin pelayanan, ya, menopang dan mendorong gereja gelah banci ia nehken pelayananna alu benar. Bukan malah sebaliknya, pelayanan-pelayanan yang kita lakukan justru untuk kepentingan diri kita atau guna memperkaya diri. Jadi, Paulus bekerja bukan untuk dirinya, tapi untuk peningkatan kualitas iman perpulungen. Perpulungen si ikelengi Tuhan, aminna gia Paulus punya hak. Tapi hak enda la ibelinkenna. Sebalikna igegehina erdahin, gelah ola ia berati perpulungen. Paulus sendiri pun sebenarnya mengakui, iakui Paulus, maka adi kalak melayani, adi kalak erdahin, maka arah pendahin, arah pelayanenna me ia ngalo. Dia punya haknya sebenarnya dilayani perpulungen, ngaloken bas perpulungen nari. Tapi Paulus lebih memilih bekerja keras sekaligus sebagai kesaksianna man perpulungen, man perpulungen Tesalonika, bahwa ngena ate Tuhan kalak si erdahin alu tutus, alu latih. Makeken gegeh si ibereken Dibata. Perpulungen si ikelengi Tuhan, Paulus pe alu tegas ngataken maka adi kalak la nggit erdahin, ola bere man. Ucapan enda pe banci jadi kontroversial, ya. Adi anakta kisat, gua pendeta, la bere man nina. Ya, tentu labo bage nge maksud Rasul Paulus. Adi lit ka nandeta umur 95 tahun, lanai banci erdahin pendeta, gua pe la bere man. Tentu enda labo bage maksud Rasul Paulus. Tapi adi kita siuri kata-kata enda, kalak si la nggit erdahin, labo ikataken Paulus kalak si la banci erdahin. kepentaren. Janah enggo itepa Dibata rumus kegeluhen. Kasa kai kalak si erdahin, ipasu-pasu Dibata pendahinna, ialokenna ulih. Lalu adi enggo ibere Dibata man bana gegeh, tapi la ia nggit makekenca. Tentu ma la ia ngalo kai. E maka nina Paulus, "Ula bereken pengalon man kalak si la oratna ngalo." Jadi banci jadi kita erdahin, la kita beluh erdahin, sada ngenca si dat. Tapi bicara sada gia si dat, adi ipasu-pasu Tuhan sada, banci jadi lima. Tapi adi beluh kam erdahin kai pe la dahikenndu, hasilna me nol. Adi sipake ka hukum matematika kali-kali, adi nol kaliken 1 juta pe nol melala. Jadi banci sibayangken kai maksud Rasul Paulus. Ketika orang tidak mau bekerja, tentu tidak akan ada yang dihasilkan. Janah ola bereken man bana ulih si aturna ialoken kalak erdahin, tapi ia la erdahin. Guna nutup khotbah enda, perpulungen si kelengi Tuhan. Arah pendahinta silakoken, arah pendahin silakoken Paulus alu latih, silang-langna nuduhken dua hal. Pertama, kalak Kristen arus jadi usihen i bas erdahin. Erdahin enda siidah sebagai perjuangan geluh. Ya, kita melihat pekerjaan itu adalah sebagai perjuangan hidup kita di dunia. Karena kita melihat tadi bahwa pekerjaan itu pun adalah pemberian Tuhan yang harus kita usahakan. Jadi kesaksinta kan. Jadi etos kerjanta, kita erdahin la gelah enggo erdahin saja. Tapi erdahin kita katawari kita sempat. Nah, ini bukan etos kerja orang Kristen. Paulus singetken, "Aku erdahin suari ras berngi. Erdahin aku alu latih." Berarti dia tidak main-main, dia tutus, dia semangat, dia sungguh-sungguh dalam setiap pekerjaan. Kami pandita harus sungguh-sungguh dalam pelayanan kami. Apa yang ada harus dilakukan. Bagaimana memberikan pelayanan yang prima harus diupayakan. Pertua diaken harus sungguh-sungguh. Erdahin suari ras berngi, erdahin labo katawari kita sempat saja. Adi sempat reh, adi lang, kudung. Ya, tentu enda pe menjadi perenungan man banta. I bas kita pe erdahin i juma harus sungguh-sungguh. Ketika diberi Tuhan kesempatan bekerja, kerjakanlah dengan sebaik mungkin. Berikanlah apa yang terbaik dari apa yang kita bisa lakukan. Si peduaken, pendahin Paulus sebagai penopang dahin pelayanenna. Paulus erdahin labo guna ndalani kebayaken. Tapi kebayaken labo salah, ya, bukan dosa. Kebayaken itu kan adalah konsekuensi dari pekerjaan kita. Tapi Paulus bekerja bukan untuk apa yang bisa dicuri orang. Paulus tidak bekerja untuk apa yang bisa hilang. Aminna gia si e banci melekat man bana. Tapi Paulus erdahin gelah pelayanen meritaken Berita Si Meriah banci isehken man nterem jelma. Bahkan arah pendahinna ia meritaken Berita Si Meriah. Adi kita umpamana erdahin sebagai supir lah. Sebenarnya harus kita imani bahwa pekerjaan kita sebagai supir itu adalah kesempatan kita memberitakan Injil, memberitakan kabar baik. Mungkin tidak harus kita berkhotbah, tapi dengan menyatakan perbuatan baik, cara yang profesional kita membawa penumpang. Itu adalah bagian dari pemberitaan firman, pemberitaan Berita Si Meriah yang konkret dalam bentuk perbuatan. Adi kam sebagai tenaga pendidik, apalagi kam umpamana sebagai pemerintah, bapa jelma si nterem, ya pakailah itu sebagai sarana justru untuk layani Tuhan, bukan untuk mencari kebayaken. Sebab adi layanindu Tuhan, nina Dibata, kebayaken e pe ialokenndu i tengah-tengah doni enda. Kebayaken e jadi bonus. Ya, yang utama adalah melayani Tuhan. Tapi ola ka tersempat kebayaken si ialoken kita arah pasu-pasu Tuhan e mulihi ngambati kita ngelai Tuhan. Tah pe beritaken Berita Si Meriah alu maksimal. Ingetlah, maka Dibata kap si masu-masu pendahinta, seh maka sialoken ulih pendahinta e. Amin. Mari ras kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegiken kami. Malem ate kami, Bapa, sabap tek kami maka kai pe pendahin kami kepeken sarana Tuhan masu-masu kegeluhen kami. E maka labo kami harus bagi kalak si deban pendahin kami. Kepeken genduari tek kami maka adi tutus kami i bas pendahin kai pe si iberekenNdu man kami, la kami banci kekurangen, la kami banci mate la malu. Sebab lit kap Kam Tuhan si pegena-gena kegeluhen kami. Maka Bapa, bas kerina dampar geluh kami, ajarilah kami, gelah tetap kami banci ngelai Kam meritaken kataNdu i tengah-tengah doni enda. Enda me toto sembah kami. Bas gelar Jesus kami ertoto. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, kenca kita megiken kata Dibata, mari dage sialoi alu melasken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage sekala-sekala. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i Juru si Mbuda-mbuda nari, si so keliamen, gelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, telu wariken keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Janah reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, ningkeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan, seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, janah kata Dibata si jadi palas man banta i bas kita nehken persembahen pengataken bujur, ibuat i bas Kolose 3 ayat 17, nina, "Dage ntah kai gia ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Jesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia." Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta, sipuji Tuhan arah ende-endenta nomor 471. Mari dage radu ras kita kerina ertoto i bas pertoton syafaatna. Ertoto kita. O Tuhan, Bapa kami si mada kegeluhen kami, i bas paksa enda Bapa ngataken bujur kami man baNdu. Erkiteken iberekenNdu man kami gegeh, iberekenNdu man kami kepentaren, iberekenNdu man kami pendahin, seh maka Bapa, arah kerina gegeh kepentaren ras pendahin si ialoken kami bas Kam nari, ialoken kami erta ras kinibayaken si rehna i bas Kam nari. Sada bagin pemereNdu si i bas kami, endesken kami mulihi man baNdu erkelang-kelangken gerejaNdu sebagai tanda pengataken bujur kami. Tuhanlah si masu-masu gelah si enda kerina banci ipakeken gerejaNdu guna dahiken dahin-dahin si mehuli si ngena ate Tuhan. Bapa, ertoto kami bas paksa enda nandangi kerina kami anak-anakNdu, ngawan ni perpulungen Tuhan i japa pe kami ringan. Tuhanlah tetap si masu-masu kami, sada jabu, bage pe ras kerina pendahin si lit i bas kami. Gelah arah si e Bapa banci kami kerina mpermuliaken gelar Tuhan, dingen jadi pasu-pasu ku tengah-tengah doni enda. Terlebih-lebih Bapa i tengah-tengah pandemi corona enda, bahanlah maka lit i bas kami kengasupen guna erdahin, guna ndahiken erbage-bage hal si mehuli si ngena ate Tuhan. La lupa pe kami notoken kerina anak-anak Tuhan si banci jadi ngenanami perbeben, erkiteken pendahin si gelgel si ilakokenna ngenanami hambaten erkite-kiteken pandemi corona. O Tuhan, berekenlah man bana kerina serpang pulah, bereken man bana erbage-bage kemudahen, lalu bage Bapa banci denga ia tetap erdahin, tapi ndahiken dahin si deban si ngena ate Tuhan. La lupa pe kami notoken bangsa ras negara kami, Tuhanlah si masu-masu, pemerintah kami, tenaga medis kami, para ilmuwan-ilmuwan kami, gelah kerina banci erdahin guna pekena-kena bangsa kami enda khususna, bage pe secara luas doni enda, arah kerina pendahin si banci ilakoken. Ertoto pe kami, Bapa, kerna rencana uji coba vaksin corona tahap ketelu si bakal ibenaken i negara kami. Bapa, iendesken kami, itotoken kami dahin si enda, gelah tuhu-tuhu Tuhan masu-masu, maka vaksin enda banci lulus uji, seh maka kami kerina anak-anak Tuhan ras kerina jelma bas doni enda banci ngenanami perkuah ate Tuhan, keleng ate Tuhan arah keberhasilan vaksin nandangi virus corona enda. Bapa, melala si ate kami pindo kami man baNdu, tapi tek kami lebih asa si ngasup kami ngukurisa enggo isikapken Tuhan man kami kerinana. Enda me toto sembah kami, bas gelar Jesus kami ertoto. Amin. Seh me paksana sisehken perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, Dibata enggo ngelengkapi kita alu pemeteh ras kepentaren, gelah simpar rejeki ras kemalemen ate arah pendahinta. Erpadan kami, Tuhan, makeken pemeteh ras kepentarenNdu i bas pendahin kami. Ngena ate Dibata kalak si nggeluh alu bujur, adil, ras tutus i bas ndahiken dahinna. Erpadan kami, Tuhan, erdahin me kami alu tutus, adil ras bujur i bas kerina pendahinku. Dibata nuruh kita gelah nggeluh sisampat-sampaten, sebab rutang kap si megegeh nampati si kurang megegeh. Erpadan kami, Tuhan, makeken gegeh ras kepentarenNdu guna nampati teman kami manusia. Iendesken kami pendahin kami jadi pasu-pasu man kalak si deban. Mari radu ras kita rende guna mpegegehi padanta mengketi kegeluhen. kita si tep-tep wari i bas doni enda. Arah ende-endenta, e me Kitab Ende-enden nomor 309, ayat si pemena ras si peteluken. Mari dage ras kita ertoto bagi pertoton si niajari Tuhan Jesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak man kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami ku si jahat nari, sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, dalankenlah Kata Dibata si ibegindu i bas wari enda, jadilah perkakas Dibata si maba kiniulin man doni enda. Guna mpegegehi kam, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, Ialah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken kai si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu. Tuhan, lebih dalam dari semua yang kukenal. Tiada kasih yang melebihi.